يا من تسمع رسالتي في هذه الساعة، أسأل الله أن يحفظك ويسعدك ويوفقك وينور دربك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sinian ku sekanu langun a manga wata ku nia, manga apu ku sa embala-bala, manga wata masiken. Sia pamun saguna banulima bakikineg, enggu bagilay sa kanu nia bitiala. Sinian ku sekanu sa bilang dua lu sa lekanin Allahu Ta'ala sa aredi bu su mana nu salam su kabarakatin, ampun enggu su limu nu Allahu Ta'ala enggu su parihalan nin, tiakap nin, na makayangkap sa kanu langun-langun sekanu ba nia manga wata ku, manga apu ku sa embala-bala, manga wata masiken. Balasan kanu nu Allah. Enggu ipendua ku sekanu sa lekanin a Allah mapulu a masela, sa upama aren i sa dua sa lekanu aren penggeramen nin na gamutan nu Allah. Enggu upama ka aren i sa dua bun sa lekanu aren manga problema nin na sulben nu Allahu Ta'ala sa magan. Enggu tutulun kanu nu Allahu Ta'ala, enggu paturaren nin sa lekanu sa mapia su akida nu, kapitu paninindegan nu, sa ya nu kapaninindegan enggu kapangangamalan na su kapitu Ahlus Sunnah wal Jamaah, antu ba i makasugat sa lekanin Allahu Ta'ala. Kagina ka maitu manga wata manga apu na nia lekitanu nia, na min babi tadhkir, kena ku sekanu bamandun enggu bangusiatan, ugaid a bamungka bukan di kayu aren i sa dua sa lekanu galipatanan nin ba nia, na apia ren mun katarman, kasabutan ku sa maya, i langun na sekanu ba nia, na sekanu pan i labi mapia, enggu sekanu pan i nakatantel. Ugaid na nia, papedarman bu, kinadtalu nu Allah, wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Ya ku nia papedarman sa kanu ginawa ku enggu sekanu manga wata ku manga apu, na kinadtalu nu Allahu Ta'ala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. وقال تعالى: إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا. Ya nin mana na, ya taw sa ginawa, saitan a nia a binali nu Allahu Ta'ala, na kuntian a manusia nia. Ya initutuman nu Allah, na tig nin di nu munuti i panduan na saitan sa lekanu, ka ya nu itagu sa ginawa, na kuntian nu i saitan. Sia sa ped a ayat, saben-sabenal i saitan tig u Allahu Ta'ala, na kuntian nin, na kuntian nu mambu. Aren kadtalu nu isa a midtalu kun kanu manga ulama, i tig nin, واحذر الشيطان عن أربعة. عقيدتك يفسدها بالآراء. وعبادتك يفسدها بالأهواء. وعملك يفسدها بالرياء. وخلقك يفسدها بالخيلاء. Di, tadsulimanen tanu inia. Ya nin pidtalu na tig nin, ingati ka i saitan sa pat timan a nia. Ya ikaisa pagingatan, na tig nin عقيدتك يفسدها بالآراء. Ingati ka i kapit nengka a mapia, kapit nengka a nakasugat, ka binasa na saitan, sa ya nin ibinasa lun na kasandeng, kapamikil, kaangkangan. Ka di bu pila-pila a manusia i mapia i akida nin. Ugaid na sabap sa kanu banandeng enggu bamikil enggu bangangka, na nagkagubal u kaangan nin, kasandeng nin su kapit nin a mapia. Di bu pila-pila a manusia. Nia ba i pidtalu na midtalu a nia, na ingati ka i saitan ka gubalen nin i akida nengka, sa ya nin igubal na kaangkangan, kapamikil, kasandeng. Ikadua, عبادتك يفسدها بالأهواء. Ingati ka i simba nengka sa rata a mapia, nakaturari sa mapia, ka binasa na saitan sa ya nin ibinasa lun na ahwa. Katatangunut sa kiug a ginawa. Katatangunut sa kiug a ginawa. Antu ya nengka katatangunutan kiug a ginawa nengka, na ginawa nia na di malini sumimba sa rata. Na nia ba i pinaingatan na midtalu a nia. Su simba nengka sa rata a mapia, na ndalatan na saitan, sa ya nin indalat lun na katatangunut sa kiug a ginawa. Ya ikatelu, na tig nin عملك يفسدها بالرياء. Ingati ka su mapia a galebek nengka. Manga galebek nengka, mapia a galebek nengka, ingati ka ka binasa na saitan. Gabantug ka sa kapia na galebek, kapia na kanduna langun taman na gabadugan ka, na ugaid a ingati ka ka binasa na setan benal sa ya nin ibinasa na makadsandang ka, makapamagilay-ilay ka na kanugun nu mapia a simba sa Allahu Ta'ala, na gapamagta ka, gailay ka na madakel a taw, sabap sa mapia i galebek nengka, na ingati ka benal sa ingat a tidtu, sa binasa na setan sa ya nin ibinasa na makadsandang ka. Ya ikapat a nia, na tig nin khalquka yufsiduha bil khuyala. Su binaluyan nu Allahu Ta'ala sa leka. Ya nin mana i binaluyan nu Allahu Ta'ala sa leka, upama ka ya binaluyan nu Allahu Ta'ala sa leka, mapia ka a mama, mapia ka a babay, gasuot ka, mabagel ka, langun taman na aden sa leka. Na entu ba na limu nu Allahu Ta'ala, entu ba i binaluyan nin sa leka na maitu ka ba. Na ingati ka ka binasa nin ba entu sa ya nin ibinasa lun, na makamamaselan ka. Makamamaselan ka. Na masela problema intu, masela limu nu Allahu Ta'ala sa taw i gapia i ginawa nin, mapia i lawas nin, mabagel pan, gaunutan pan, inunta na ginubal nu setan sa ya nin inigubal lun, na kamamasela. Ya nin manga amalan i dala makagapia na setan, manga wata ku, manga apu. Aden isa a tudtulan, rajulun salih. Mama a salih a pedtulug sekanin sia sa ligid a ad a semintu. Bali su kapedtulug nin antu, na nagudang su ad a semintu antu. Sa ya gudangan na su mama pedtulug, rajulun salih. Guna su maitu na pinukaw nu setan, he tig nin, gedam ka, ka gudangan ka na semintu, gudangan ka na ad. Nakasayaw su mama, nakasayaw su rajulun salih, endu kinasayaw nin na naudang mambu su ad. Bali, guna nin pedtuliki na setan. Tig nin, aden bun besen makagapia na setan anan? Tig u setan, ngin i pedtalun nengka? Tig nin, aden bun besen makagapia na setan? Ha, tig nin, da makagapia ku sa leka. Tig nin, aden. Tig nin, ngin i kagapia ku sa leka? Tig nin, ya nengka nakagapia sa laki sabap aku dala matay na sabap sa leka, ka pinukaw aku nengka. Tig u setan, dikena aku kinapukaw sa leka i bagungayan ku sa leka. Ka tig nin, ya aku kinapukaw sa leka na uma bu ka narajangan ka sigu a gasahid ka. Bali saguna tig nin na da ka den, na da pan sigu ninggulan ka sa ulian na nia. Na ikaisa ba. Ikadua, apa sa setan, piangin den na binasa nin bun su manusia, atawa ka su lipun nu Allahu Ta'ala balitiaya. Na dala mataw sa lekanu sekanin i Abid. Si Abid na kinua nin su kapa nin. Ka linemiu kanu walay nin ka pedtibaran nin su kayu a masela, sabap sa banungjungan nu manga taw. Pedsimban nu manga taw a madakel. Bali, pimbalawagan nu setan. Guna pembalawagi nu setan, na tig nin, ilay, ay, endaw ka tig nin pebpawang? Ya pidtalu nu Abid tig nin, pedtibaran ku i kayu a nia ka gabinasa i taw a nia, gatading silan, pakasakutu silan. Ay, tig nin, di ka mambu pedtibar i nan ka da bun makanggay laguna sa leka. Ay, tig nin, pedtibaran ku ka gatading silan. Ay, tig nin, di ka mambu. Bali pakadagaya silan, na tig u setan, bagu nengka matibar na makatekaway ta muna. Bali guna silan pegkisua, na di den ba pakatu su setan. Di pakatu su setan, bali inindribol u Abid su setan sa mana kinandribol a wata sa bola. Bali nakapangeni sa time su setan. Tig nin time pan. Time pan tig nin. Na nalitiaya mambu su Abid. Tig nin pan. Tig nin di ka man bitian tara mun tig nin kuana. Ya ki tig u setan na di ka den man pebpulungi nengka matag ka bu galugat. Ugaid tig nin na ya aku makapasad sa leka na uli ka den, ka ya ka den dua na kadsambayang nengka, kasimba nengka sa Allahu Ta'ala, ka ya aku ipasad sa leka, na uman ka makapasad sambayang, na enggan ku seka sa 3 dirham, lampin ka i sambayangan nengka, ka enggan ku seka sa 3 dirham. Na sabap sa su akida nu Abid a mapia, na gubal i 3 dirham. Minuli su Abid. Ka ya nin pinggula kinadsambayang. Di kinakuana, nauma su waktu, na nidsambayang su Abid. Ya nin nenggan giginawa na kuana, dirham. Di kinapasad i salam, na linakat nin su sambayangan nin na 3 dirham. Na tig nin mapia. Na maitu ba uman pedsambayang, makapasad sambayang, katanin aden dirham a telu timan. Uman makapasad sambayang, katanin su sambayangan aden 3 dirham. Bali, sia den sa kanu namakasukli a uras timpu, na guna nin bu kata su sambayang kanu kinapasad nin sambayang, na da den ba, tig nin na lipatan. Ibayuman sambayang. Guna makapasad salam, linakat nin, da ba, tig nin, enggan pun sa chance. Ikatelu, idsambayang, kinapasad i sambayang, linakat nin sambayangan, na da, tig nin pagkiaban. Kinua. Nibakakas ka kinua nin man su kapa nin a midtangis den ka nauget den i kinabatadan nu sa pisu. Pidtangisan den. Linemiu sa walay. Timbawagan nu saitan den, tigin, ila, ay, endaw ka pebpawang? Tigin, pedtipa den ki kayu. Tigin, enduken? Tigin, da den matuman su kapasadan. Kapasadan na uman makapajambayang a den telu a ladira. Tigin, di ka mabu. Tigin, pedtipa den ku ba. Kena ba kapia nia tipa den. Tigin, di ka. Pagun ka matipa, tigin, na makakuana ta muna. Makatekawai ta muna. Na guna silan pegkisua, na serta su Abid na migkasebud, na migkasebud. Bali guna silan pegkisua, na di den ba makatu su Abid. Inindribol nu saitan su Abid, sa mana kinandribol a wata sa bola. Bali, naka-time su Abid. Tigin, time pan. Maitu, time pan. Na nalitia su saitan. Tigin, panun antu? Panun antu, tigin, nanggula? Su nauna antu, tigin, na di ka pakatu sa laki. Saguna, tigin, na di aku makatu sa leka inunta migkasebud aku. Tig u saitan, katawan nengka, su nauna antu kinagkisua ta, na ya nengka tampil na su Allahu Ta'ala, sabap sa kapia na kapit nengka, ka ya nengka niat a saben-sabenal na pagungayan ka i madakel a taw. Saguna nia, tigin, a kinagkisua ta, di ka den pakatu, ka kena nengka tampil su Allahu Ta'ala, ka ya nengka den tampil, tigin, na dirham, ka namba i tanggan nengka na. Kagina ka maitu, manga wata, manga apu, katawan ku ni sekanu pan i mapia i kapapayag nin sa nia a bitiala, wera nia min babi tazkir bu, na itagu ta sa ginawa. Na kagina ka maitu, na sia tanu ayatan, atrukukum bi ri'ayatillah wa himayatihi wa ila liqa'in akhar in sha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. وهناك أجر.